Chicos, chicos, no puede ser. No puede ser. Esta cartuchera no estaba ahí. O sea, no estaba ahí, estaba acá. Estaba acá antes. Estaba ahí antes y ahora aparece acá. Chicos, si se preguntan qué carajo está pasando, ¿por qué estás gritando? ¿Por qué tienes miedo? ¿Por qué estás hablando de una cartuchera? Bueno, porque lo que pasó es que yo había dejado esto porque estaba por hacer un video de si te pierdes. Después de todo lo que había pasado, lo de la piedra. Ahora mi hermano está durmiendo. Lo de la piedra, todo. Me quedé acá, tranquilo, para hacer un video. Dejé acá el celular grabando por si pasaba algo. Y esa cartuchera salió volando de acá o de acá o de ahí, salió volando por ahí. La verdad que yo no estoy entendiendo. Miren, les voy a mostrar el video. Bueno, chicos, voy a poner acá una cámara que va a estar ahí vigilando por las dudas porque voy a ir a buscar algo, la pieza donde está durmiendo Octavio en silencio. Y ahí vuelvo porque escucho muchos ruidos extraños. Y me duele un poco acá, no sé por qué, siento algo pinoso. Pero bueno, voy a ir y regreso. No, mejor la dejo ahí. Acá así hago el video de si te pierdes. Cayó parado. ¿Y esto? ¿Y esto? Y bueno, y eso fue el video. Me sigue doliendo un poco acá, miren. Eso vi que algo parado, pero mira. Me duele un poco acá, pero bueno, mira. Esa cosa no entiendo. Y lo que pasa es que no pasó solo una vez. Pasaron como 3 veces porque me fui como al baño. Y pasó de nuevo, pero esta vez pasó como vino tirado para acá. O sea, desde ahí lo tiraron para ahí. Y después sucedió otra vez de que lo tiraron como por acá o por acá. Miren, la cosa esa, la cartuchera esa, no sé qué pasó, pero que acomodo esto. Ahí está. Pero bueno, voy a poner la cámara bien. Ahí está. Voy al baño un segundo. Espera que acomodo la cámara para que ponga que grabe más horas.
Listo. Bueno, voy a ir al baño. Alfredo. Vale. Lo solté por acá el grillo. No se me habrá ido para la pieza del grillo porque atrapó un grillo. Por allá. Ahí atrapó un grillo. Ya fue. Otra vez. Otra vez eso, otra vez eso, otra vez esto. Estoy harto. No entiendo. Y bueno, y por esos temas. Ahora mismo también estoy escuchando bastante ruido proveniente por acá, no me vaya a caer. ¿Qué pedo? Pero chicos, siento que tengo algo acá. No sé qué es, algo. Esto no es una comezón o algo. O si hubiera pisado algo que no sé. Esperen. Bueno, acá lo siento. Lo siento acá. Acá, bueno, no voy a estar mostrando mi pato, así que. Y bueno, y eso es todo por hoy. Estoy muy espeluznado. Lo que ha pasado en el anterior video fue muy feo y ahora lo de la cartuchera. Bueno,
No sé si acá voy a terminar el video, pero bueno. Si este video llega a 10 likes, a 10 likes, vamos a ir a ver a la casa embrujada. ¡Un bicho! Lo tiré. ¿Qué dicen? Voy a entrar a algunas de estas cosas. ¿Listo? ¿Saben algo? Hay un lugar, chicos. Oh. Aguante chupetín azul, porque el rojo no te queda rojo, o sea, la lengua ya es roja. Yo tengo un lugar en mi casa donde casi nunca voy, y ese lugar se los voy a mostrar ahora. Ese lugar es este. Acá casi nunca entro y acá con... ¿Qué? ¿Qué es este papel? Está blanco. Creo que es el mismo y pasó tanto tiempo que se le borraron las letras. O no sé, porque no tenía nada escrito. Ese lugar es ese. Y este. De hecho, acabo de crecer esta vegetación. Ah, no. La puso mi papá. Acá está lleno de mosquitos y dengue. Bueno, de dengue no, pero de mosquitos. Y puede llegar a haber dengue.
La verdad es que esa casa es puro terror.